votre combat. Notre noblesse. Faites-lui mort dans la poussière et ne me faites pas honte cette fois-ci. Oh, c'est un privilège que je réclame. Allez qu'on me voie mes armes, prestement. Allons, j'ai dit prestement. Saint-Michel, hein. Elle s'en viendra à vous. Messieurs de Bar, ne partez pas ainsi. Mauvaise ville, c'est trop d'aigreur et de noirceur. Revenez, messieurs de Bar. Je sens déjà l'amertume douce. Une cervoise, la mousse. Et le picot de Jeanne Larousse. Frère, ce songe est doux. Mais restons éveillés, car noblesse humiliée ne saurait trop tarder à trouver piètre raison pour Lucien Pertuiser. D'ailleurs, voilà, voilà. Venez, gaillard, dans les pattes. On vous en tuera. Arrête de couper. Dehors. Tous. Hors de ma lice. Saint-Michel, tu viens de te gosser avec moult de force des meilleurs shooters de ma mini et fidèle compagnon.
Je prétends, moi, Enguerrand, septième du nom, familier du roi Jean, chevalier de naissance et par la grâce de Dieu invaincu à ce jour. Oui, je prétends que tu n'es qu'un pleutre, un couard, à qui je vais octroyer le droit de crier grâce de par les coups qui vont faire rire. Je te défie! Toi, la vilaine, que le démon t'apporte. Va-t-il seulement se dire vaincu? Ah, cet homme-là a plus de rage dans son cœur qu'un routier en maraude! Les bien maris, l'épée m'a tranché le bras comme on tranche le lard! La peur va leur mordre dans les entrailles! Quelle mort le dévore! Point de le pleurant! Ah, qu'elle joue mon sel que ta fille, Guillaume! Elle va lui passer l'épée à travers le corps comme un pourceau! Qu'en finisse nous toutes nos misères! J'avoue en Lucien toute confiance! J'avoue moult fois raison! Qu'elle porte en donc l'estoc à ce félon! Messire, me regardez et oyez cela. Je ne suis que pucelle du village de Brancourt. Et pourtant, dans tes yeux se lit moult grande peur. Car tu n'attends de moi d'autre grâce que le fil de cette épée pour te pourfendre. Un seul coup pour t'apporter trépas. Moi, ne suis que Luciane, fille de forgeron, la voix de ceux-là même que tu méprises. Paysan, laboureur, forgeron, manouvrier, et de ceux que tu as fait oxyre par ta bonne justice. Et remembrance de Martin, pendu à l'argentelle. Mais il faut ce jour de la haine faire fi, comme je le fais séant. Debout, seigneur déchu, prends ma dextre et viens à mes côtés. Oh, instant de privilège, ma voix te parle, alors qu'elle ne pouvait point.
C'est pourquoi je t'accorde grâce, car tu es homme, et que toi, comme moi, et tous les autres, ne devrions point l'oublier. À moi, messire. Oui, ton visage adouci et tes yeux plus clairs viennent de sortir de l'ombre pour gagner la plaisante lumière de la vérité. Parle, moi et tous ceux présents autour de cette lice, attendons cette fois bonne et équitable justice. Mais, si tu l'oublies moult encore, cette lame de vertu sera alors tranchée plus haut que ton bras. J'y veillerai comme une louve. Villageois, paysan, je viens tantôt de retrouver moult choses que j'avais égarées. Luciane, dans le fer à navrer de chair, une grande faiblesse et une grande clairvoyance m'ont soudainement pris. J'ai su alors que j'étais un misérable. Parjure envers ma foi et envers mes devoirs de chevalier. Je m'attacherai désormais à vous apporter une moult de meilleur. Rien ne peut se pardonner. Et j'accomplirai pénitence envers vous. Je le promets sur cette ceinture, emblème de mon état de chevalier. Oh, Noël, Noël! Réjouissons-nous car notre sire a retrouvé humanité et humilité. Que Luciane, Fée et Forgeron soient remerciés. Il se part enfin. Héros, approche. Héros. Tu vas porter sur parchemin bonne charte d'affranchissement et droit de commune que j'octroie séant au sujet de Coucy et de Jumancourt. J'y apposerai mon grand sceau. Quant à vous quatre, n'ayez crainte. C'est pour vous, si je reprends cette épée, c'est pour vous accueillir en chevalerie. Luciane. Ta bravoure et ta sagesse m'ont redonné la lumière. La fidélité de tes compagnons m'ont conquis. Je vous veux tous en ma mine. Alors moi, Enguerrand, et par cette épée, je veux faire de vous des chevaliers. Au nom de Dieu, Saint-Michel, par Saint-Georges, et au nom du roi, je fais de vous des chevaliers, debout! Soleil sucré comme la nuit succède au jour, et les forces maléfiques, toujours à l'affût d'une âme en détresse, rôdent encore. Aussi prends garde, et que l'épée soit ta plus fidèle amie, mais par-dessus tout, conserve intacte la pureté qui est tienne. Elle te permettra, si tu le dois, d'affronter et de vaincre une nouvelle fois les forces du mal. Tu le feras, je le sais, pour ton peuple et en souvenir de notre amour. Va, Luciane, Guillaume, les trois frères Goupil et mon souffle tendre te protégeront pas à pas et à tout jamais. Je t'aime, Luciane. Je t'aime au-delà de l'espace et du temps. Allons, fais soigner le séant! Un miracle s'est toujours accompli! Ça m'a dit que c'est sur Lucien qui vaincra! Quand le giron arrêta ma bralie, il va pouvoir au moins un coup de dur! Alors, il voyait, maître Gauthier! Coucy a retrouvé raison!
son peuple sa dignité. Et je n'ai point perdu ma fille. Et ce n'est point la menace de ce triste chevalier noir qui va nous empêcher de voir force gobelet de Cervoise. Oh, oh, Jack Mao, pas trop de fois, moi aussi, le Bacléré m'amène à te demander pourquoi il épouse. Je ne suis pas mieux. Mais je serai fidèle si t'es gentille. Quoi, t'es pas à la charrie? Hélène, Hélène, réveille-toi. Qu'est-ce qui t'arrive, Hélène? Tu m'as fait peur. Non, non, ce n'est rien. Rassure-toi, tout va bien. Mais je me sens toute drôle, comme si je revenais de loin, de très loin, même d'ailleurs. Où ça? Non, pas d'un lieu, plutôt de loin, dans le temps. Tu dérailles, c'était pas d'eau dans ta bouteille. Arrête, je te jure, je ne blague pas. Je me trouvais spectatrice d'un drame en plein Moyen-Âge qui, finalement, se terminait super bien. Ah oui, tu veux dire, ils se marièrent et eurent des tonnes de marmousets et la morbonnée? Arrête, écoute. C'est juste après avoir touché cette épée. Ben, elle est où, en fait, cette épée? Bon, et te voilà reparti dans ton délire. Écoute, il n'y avait ni épée, ni chevalier, ni damoiselle, mais juste toi qui ronflais, d'accord? Allez, viens, on va être en retard pour le cocktail. C'est dingue. Tout cela n'aurait été qu'un gigantesque songe. Mais c'est pas possible, écoute, je deviens folle. Tu racontes ça à JB, il va adorer. Moi, j'y vais avant qu'il n'y ait plus de petit four. Oui, oui, j'arrive tout de suite. Mais c'est quand même étrange. Ce rêve évaporé comme ça, un claquement de doigts. Mais si... si... Septième du nom, et l'éclat de la jeunesse qui éclaire ses traits d'une joie nouvelle. Oui, il semble être redevenu ce doux jeune homme, plus respectueux de la vie, plus humble et plus à l'écoute que naguère. Mais
son regard. As-tu remarqué comme son regard brille parfois d'une flamme impalpable qui, si son sourire ne paraissait si léger, aurait au fait d'inquiéter. Son chevalier noir n'a-t-il pas à tourner bride afin de mieux revenir un jour plus déterminé que jamais à utiliser toute Philonie et Félonie afin de mieux vous réduire. Vois, Luciane, l'âme de ton cher Martin, qui elle, ne s'est pas évanouie. Si évident que les temps obscurs et barbares n'ont pas encore cessé de venir écorcher la grande fraternité des hommes. Mais ces grands temps apaisés viendront. Gardons-en l'espoir, vissez au fond de nos cœurs. Regagnez vos ménies, vos sombres forêts, vos villages colorés, vos mondes lumineux et plaisants. Car c'est la paix ce soir qui sera l'unique compagne de vos pas. Que le chemin vous soit léger et doux, car il est dit que les hordes déferleront toujours trop tôt à la faveur des orages de Dieu. Allez, et pour que cela soit, que les couloirs du temps s'en trouvent sur vos pas.